Molo, Wamkelekile. Kuthiwa ke sijongeni ezi zinto ezibhalwe apha ezantsi, sisebenzise iinkcukacha esizinikiweyo sizibuze ukuba kukho ubudlelwane oyi-function okanye omela i-function phakathi kumntu nobude bakhe na. Masiqaleni ke ngokuzibuza uba ubudlelwane obumela i-function yintoni. Siyayibona into yoba ubudlelwane bukhona. Xa unguJoel una-5.6 meters, apha ukubonisa ubude basebenzisa umgama wonyawo, ifithi, kodwa thina sosebenzisa i-meters. Xa unguNathan una-4.11 meters. Ke ubudlelwane bukhona, kodwa ukwenza uba obuni ubudlelwane bumele i-function, kumele le nto engaxhomekeki kwenye into, ngabantu ke abo, kumele bona babe nalo ixabiso elinye qha le-function. Ke apha ke sisebenzisa i-function, apha khona sizosebenzisa ubude. Ubude phofu yi-height ngesilungu. Ukwenza ukuba obuna ubudlelwane bumele i-function, kumele noba yintoni esiyifakayo apha kule migca emigotyiweyo, ii-brackets, kumele kuvele ixabiso elinye qha. Noba sifake ntoni apha, noba mhlawumbi oba besofaka, oba besozibuza uba ubude kaNathan ngubani, besizofaka uNathan apha. Ubude, i-height ngesilungu kaNathan ngubani, besizofumanisa uba ubude bakhe yi-4.11 meters. Unobude obunye qha. Azikho izinto ezimbini ezivelayo apha. Xa sizibuza uba ubude bukaNathan yintoni, siyayibona into yoba kuvela into enye qha. Siyayibona ke into yoba yi-function ke le. Ubudlelwane ke obu phakathi kuNathan nobude bakhe bumela i-function. Masizameni ukuyibeka kwisazobe le nto le. Masibekeni lo mgca lo omenqo ozobonisa ubude bomntu. Masiqale ne-1 meter, 2 meters, 3 meters, 4 meters, 5 meters, 5, 5, ne-6, 6 meters. Ke ngoku masibekeni amagama abantu apha, amagama abantu. Sizoqala, sizosebenzisa elini igama lokuqala, sizosebenzisa uJ uzobonisa uJoel, u-N kaNathan, u-S kaStuart, sino-L ka-LJ, futhi sino-Tariq, sibeke u-T wakhe. UJoel ke ngoku ubude bakhe bungakanani? 5.6 meters. Nankuya sizove sibeke namalungu azobonisa amalungu ubude babo. Ubude bukaNathan bungakanani? 4.11 meters. Hey, ubufutshanyana lo Nathan no. That's 4.11 meters. uStuart umde kangakanani uStuart? 5.11 meters. uStuart phantsi abe 6 meters. uStuart masithobe nje kancinci loo nto. uStuart ke lo nanku LJ, sino LJ umde kangakanani uLJ? Una 5.6 meters. 5.6, babini abantu abana 5.6 meters. Akho ngxaki apho. Into esifunayo into yoba umntu omnye makabe nobude obunye qha. UTariq njengoba ena 6.1 meters, nguye omde ngokudlula bonke abanye. Ke siyayibona into yoba xa singenisa into enye kuvela into enye qha. Njengoba besingenise uNathan eyedwa apha kwavela ubude obunye qha. Njengoba xa singenisa into enye sibona into yoba omnye ngomnye unobude bakhe. Mhlawumbi unozibuza uba ikhona na into engasingubudlelwane obumela i-function na? Ewe, khathi ndikubonise. Masithi mhlawumbi bendizothi uStuart una 5.3 meters. Ke apha siyayibona into yoba obu nobudlelwane abuyimeli i-function, kuba kuStuart sinamaxabiso amabini amela ubude bakhe. Apha sinoStuart ona 5 meters, 5.11 meters, futhi apha kuStuart futhi sithi uStuart une 5.3 meters. Apha kuStuart sinamaxabiso amabini. Ke le nto asiyi-function le, yinto engekhoyo leyo, kuba asiyazi into yokuba uStuart Uba besofuna ubuza uba uStuart, i-function yobude bukaStuart, uba besobuza uba uStuart ubude bakhe bungakanani, besingenokwazi uba una-5.11 meters okanye una-5.3 meters. Ke loo nto asiyi-function, kodwa le nto besiyongeza apha ngentla ibingekhoyo ke, kodwa besiyazi into yoba uStuart una-5.11 meters. Loo nto ngubudlelwane obumela i-function. Ke le nto uyayibona ukuba ayinzimanga kakhulu, kuba umntu omnye ngomnye angaba nobude obunye. Sokubona phambili.